Has gom na fallach fe henúm te gom sam féchent a solas glasan sa. Agus ha golóir le rá nó golóir le dul tríd, is be me scinál tríd agus mo leiscéil fesin ach bhhailm an teolas a thugaing a churun nóir láthir agus an sun beidir ceiste in dhéag agus ag an copatéine ar báil chuma. Chomáile sin gin me ahran nuair me chud caintear maidin, mar ha anach den méid a bhí le rá gomsa agus na paintí bhí gomsa tá siad ráte hena héin i ngé agus i ngeomh ar maidin chuma, agus ní mechan éon dul trí déanaar rís nó éon ará i dhéine. Mar sin an rádatá geiste gom dhéana ngeomh mar sin, a sé geiste gom is tócha léargas a háirt ar Tuismitheoirí na Gaeltachta nó teenagí mar thug mí ar an héin. Ó tháinig TG Cahars sin an teenagí nó. Ach spléach a háirt an son ar bhunú na heagréachta. Spléach a háirt ar igiúirí déanárah á feite a gcuine agus á feite go heisiíoch a gcuine an bríomhí staidirh na bliana na rábhíl sa séidí agus rábhíl sa fehedó a thugann léargas ar stad na Dailech agus stad na Teangan sa Gaeltacht. An son cad a fálam thugain héin agus há go leor fálam thugain agus is go héon lá bí mí de fálam mar sin cad a fálam thugain ó rábhíl sa héineag. Lára mé beag an éon beag féin góras an sin agus híon dón le buil písa úntach cainte in ngé agus an méid a bhíle rá gomsa dúir dón na ngé. Ní dhearr mé ríiste agus dúir dóna le ar bhealach deas, measúil, séimh, údarásach a bhhaid níos tear ná mar a dhearingse é agus i mána hóca le ducha cainte hónal. Agus in den mé roinnt chuirsí san sin ar na héalamh ag Tuismitheoirí na Gaeltachta. Éime chuid chur i láthir ar fad chum sé pictúríisteach de Tuismitheoirí na Gaeltachta den obairtha ar bunaing. Ans go bhaid sibse tuiscint ar an obair, ná tá sé a gaiisteach lumsa go meach sé bhféchant a rudí deasa chuma. Sa cainte rudí deasa sin sinad for an Tuismitheoirí na Gaeltachta. Agus an cúlra a bhain leis an eagraíochta tócha bhunaíoch sin agus deirm bhunaíoch sin in rábhíl sa héineag ach ná riad tháina cúpla teilech le chéile an rábhíl sa héineag. Go thorgánach ón mán a níos agus tána chud cainte fé ón mán a níos in jobh. Agus chud mar grúpa beag le chéile ach de réidir chéile tháinig éileh agus de réidir chéile dúmar ling héin, chun míidir scéal amach agus deirmid le daine má sibse géir a teachtaís na hócáidí seo agus tháinig daine agus tháinig hiile daine agus is caiinm bheith gócáidí le package bháin briscaí rádam héin, cam síostín siúpanis agus package eilecháil mar go raibhann ar a daine techt agus go léir sé stoch go raibh éileh ar an rud. Ní raimid tríd a fás agus an norbertá take going oring a chuin ach le rástoch an gábhí a hochtíag gur dúnach forburt an bhór ar an eagraíocht gur fostíoch me héin mar cheannaí agus gur hosnímar a feimú go náisiúnta Gaeltacht. Forburt an bhór eile an gábhí sa fethe ceathir mar écinn si bhann sin ar héhann an lábh deise. Nu sa lár gom leis céal haid a dal séisiir fostí go dtí 8 agus is méadú an bhór sin sa mé an bhaíocht ar na Gaeltachta a thug muoinú sin doing. Agus sin strachtúr mar a háise, Ceannaí bhá banaisteoirí forbethe, banaisteoir agus ebrichtaí tá hágan íag difiigh forbethe going. Agus ba siad sinna gobar ins na limistéir pleanála teangan, agus ní bheith níos múna 3 limistéir pleanála teangan a go héan ifigh forbethe. Bhráling da ifigh forbethe going do go héan limistéir pleanála teangan achas túsa se ar leid, as an taríirithirí ifigh going chuma. Splécha beag ar de chúisnú cén fágur bhunaíocht Tuismitheoirí na Gaeltachta. Go tradiisiúnta sa Gaeltacht sin aibí bhí annastocha ná an té thugach steach sa Gaeltacht agus náibh nó an Gaeling a cástocha lena nua dhéine. Conas an duine sin thart steach sa phobal, conas Gaeling a bhúnúdáibh agus bhí an pobl choláidir agus bhí cuasaí teangan chun láidir gur dhéirigh leis a bobbal leis an dhéine. Ach de réidir chéile díslig líon na gainteoirígus, díslig líon na Gaelinge. Agus sin naibh bhíon ann beidir hempel feblianach an gur hahan daine gur beid na cainteoirí dúchas ví sa bhionlach agus gur raibh cúna ar fad nó forhúide agus na fálamóirí agus an ceart ar fad tá sé sin ceart ach beidir raibh nehhard agus fáilí a dhéine ar na cainteoirí dúchas. So sinna heasta go dhéine. Teannach ar an nósfrachtí teangan, na gasar bheoga agus fiú an bert cainteoir dúchas nuair a bhain siad le chéile an géadúir
Lanchi Bearle le chéile. Agus leanan an nós for a cainte sin sin mar ggéire sin, teanchraí mar sin. Muí na chohús na páistí an hen go pásanta. Nuair a chu tusa sa bhionlach agus hain tú meach meas go fóbil, is mura glosin tú de hang a héin. Is mura glosin tú agus má chin tú an sochaí se ar fad I deanga éigen tiile, cailann tú do bhuiín. Agus tarlíonn sé sin doinge mar mu chuoine fásta, a chuoine chunas mar a bhíonn sé sin de fáistí. So bhí bhing muí na chohús na páistí ionta hen go pásanta bhar héin, agus an son ionta hen mar chaintúirí dúchais. Agus go meach muína chu as a teanga chumá, gur bí gur teanga chumarsáide, bheo, gur rud í an teanga há taobh mud an máile agus taobh mud an scail chumá. Gréas an de Tuismitheoirí nó rothú agus chothú agus an sin an tearman teanga a chur fáil de heilig, agus bhí caint féin tearman teanga agus déan mé hiile cainte fé sin ar báil chumá. Luig me an déanamh an sin agus stócha níle sa goinge, agus níl éon flattá sa goinge, nó éon ólas, nó éon bhainlíne, a thugann le fisfuin céhé teilecha a thugann glán na Gaeling sa Gaeltacht. Níl éon clígain, mar a raimis teart agus da gnágamíiste go hindar a Gaeltacht, sin an tain fá bháin an tain a bhealach bháilne a háilteach. A há an déanár a bhain, tá lochtainna ar an déanár, agus beidir gur bé an deis is fear an déanár leis an nóra se háilt. Nis na nóing dín stocreacht do bhain héin agus ó dramana eile níl éon cheist sa déanár féin teanga baile. Eiste go dóir tá ceist sa déanár fé teangacha eile ach ní an Gaeling, ach péisciile. In ainiún ainichtí go dóir na héamh, chumá nar bhí próséis cóirlach an ar bunach tús na bliana seo, agus nar bhí an próséis cóirlach an déirnach ar bunach bhfuil is néideag. Dír mar a ríist go gurfií an cheisisin snáibh a chiim sa déanár pilótach a dhéanaan is ag déirna mísa seo náfalí cheisisin snáibh, tá sé sin anna ímách. As a gom go raibh Ryan Gaeltachta an túdrás foras, chumála politeoirí éagsúla an cuiste reachtas ar thuairsaí Gaelinge, Gaeltachta is fabulár na Gaeilge na measc, bhíidir sin na stocareacht ar stan na ceiste seo agus níl sí chur snáibh. Péisciile, mar is go nách, cha mí fointear ar na mine, agus figurí déanár agus an léamh féile is tócha orra sin an fattá is fear a gunge, des na teilig há tógan de glán na Gaeling sa Gaeltacht fé láthir. Agus is leanna ansa, seo sampla de thuairascáil bheith á fáilsiú gunge, bunathe an figurí déanár agus súla going go meisiú réig le seola aim sin na reachtas le cúna dé, agus beag na figurí náisiúnta chur fáilt mar háisiad an seo nó gar go leor den méid atá sin seo go leor ébre le déana. Agus an sin beag na figurí chéanna seo ar fáilt de go héin LPT, den feihe sé limisteir pleanála teangan. Tá go leor ébre déanta going fu mar cóirle ó chunach ó héalathe bhfuil blianta caiteige sa chúram seo, agus an bríomh fi staidirh héin is caiimiad a bhla bhí spéisiúcos na statisticí agus ní féin ghilgóir crackáilte a bhí lorug na statisticí, agus bhí sé sin an yes. Tá roiintas bhaidir na figurí seo tucadúing go heisiíoch go chumá as haid fear bhaochas sin, agus tá roiinte le fáil sé hena héin ach tá si chuir de chéalasto go gcuinge den géadú an seo. Chail sí mar chumá túrascáil igiúí chohíil sa séide go ribh seo, ach tá leasú déanta going ar a gur chuige a táid gúsáid sa cheansa. An nuair seo, agus tá sé seo casta, leis na figurí teilig a fáid going an bríomh fix staidirh, dír mar gomeach gach líontí sa Gaeltacht chur snáibh, agus gach líontí a raibh duna fásta bháin ar a leid na chaintúir léithúd Gaelinge, agus páiste ó go bháin is a trí bliana agus 8 ar a leid a bhí na chaintúir léithúd Gaelinge, agus dúraman sin go bhaithfí ghlacha leis gur teilecha seo a tógann glán le Gaeling. Sinna tlattá is fear thugain. Chamáile sin fu mar figurí na dtíine óga 3 go dtí 8 agus na figurí an go náfabbalós ceann 3 bliana chumá. Le meán igurí háilt go méisina an camprádaíine agus le meánrát an fábal. Is cíis bhann seo na figurí ar fáil chuirla chéile, Scináil tríd, chud a héin snéad déanra omláin na Gaeltachta cuma céníos is cuma feh cuasaí teangan, agus cíis sin go raibh méadú 6.3 fan géad, tá sé seo fáil se hena. A chud a dóí se fáil se hena sníad na teilig. Agus tá tábla an sin ar héan láh clé den Bictúr mór, tá líon omláin teilecha gin bhin, sinna gach teilech chud páistí 3 go cos Gaeltacht, cuma feh cuasaí teangan. An san ar a bhharsan
há líon na dailech a dúirt go raibh gailing có, agus tá a going gur 6 ceistí sin brehan sé an duine tá á freagart. Agus ar a bhar fad, sin líon na dailech de réir an réir chuchuige dort miní slúthe, líon tailech gur cainteorí líthol gailgéad. Cí sibh na figurí, tá sé náí léibh sibh féin. Chud trí sin páistígus lína óga, agus an sin chud a ceir na daine os cean 3 bliana, agus tá sé tácht a churnú mar ní bhailítar aon déta ó hebh cos ní seangande de fáistí feh an 3 bliana. Ó hebhann déanaar déan sin leis na figurí sin is a heringtamach agus tá sé déanta going sin ó hebhann déanaar de fuairmach cén cétatáin ordú nó íslú, a luís tá sé seo casta. Ó híomh líon na níine na gúnís do Gaeltacht. Roimid a raigen sin agus taringóid amach na figurí tailig agus daine óg agus seo bailach beidir ní saléire lení de dhéiscint. Féchant na figurí seo agus féchant a méid atá an léomh hadíant goingeir agus níl seo ach léomh a na haimplí. Ach tá ráta na dailech ar cainteoirí léithú le gailgéad agus ar féidir a rá go bhfuil siad a tógant a glán le gailgad á réid. Tá siad seasamh go maith, néis tá titamán achas titam 9.6 fan géad, an an slánú ar sin seans go sé nuas. Agus tá sé níos lú ná an meán hitam de 1.6 pointy céadstán, a ní céadstán is sin nach pointy céadstán. Níl an ráta segus ráta na báistígus daoine óga bhadóna chéile, titim 9.6 fan géad, miscéal 9.6 pointy céadstán, tá sé seo cho casta, seasamh go maith a ríist, agus níos táchtaí ná sin beidir tá dá ráta sin fé bhun an bheán. So tá tailig agus daoine óga a déana níos fearr más féidir an béarlachas sin le húsáid ná an meán sa Gaeltacht. Léamh 4 haimplí ach tá na figurí ann. Agus más a lorg daiscéal a háméid, agus bíim de gódaí an lorg an daiscéal, ach níl sé léirhan sas na figurí seo. Má chuirméid líon na báistí agus daoine óga ar cainteoirí léithú le gailgaí a gánprád leis an líon a deirgóil gailgacha tá ordúha. So, tá rudí ní féidir agúil siad fiosú ach níl siad dul nunacht ar fad béidir. Mar a chéint sin sampla den Abraham de déanamh ar na limistéir fleanála teangan. Mar sin beg profil mar seo ar fáil de héin limistéir fleanála teangan, be sin ar fáil díobhsim ar fleanála teangan, speisial ar fáil dúine, agus tá míad na ná profil a dhéine just na limistéir fleanála teangan ar fad, agus an chlár ebre thugaine chur na rúnt den profil sin. So sé sin ar fad a techt le cúna dé agus sin súil go mór leis. Cad a fáil ag teenagí mar sin, bhil haid ar bhód ó hábhí sa héineag, Tá míid beag an ní sinne ná an próses pleanála teangan, níl an chumas sin aring ar nó. Ach tá blian na going ar 8 na Gaeltachta chur tús leis pleanála teangan. Mar sin nuair bhnaíoch Tuismitheoirí Gaeltachta, níor bhéon chaint ar a pleanála teangan, agus beidir go cheaptaína go ramar crackáilte agus beidir go raibh. Tá míid ar bhód fad a chóhant is dócha le rain fá taí a háilt agus rain fáh me dhéanagus mar dúirt me is cum ceá fada is bheith aon duine ar a móthir, beim de fáil am gcónaí agus beim de freistal a gcónaí. Cúplarád a scuite síos a gomann sin an tearman teanga, churann Tuismitheoirí Gaeltachta rungi gcónaí tearman teangan a chruthú an ghéin gnéad ar go tebre. As mar fleanála teangan agus tug me pleanála teangan oringe chomá agus sin a gceist. Is múna idirnáisiúnta éon tearman teangan aithnín mí dé, a go leor cainte féig agus tá sé aitheanta go idirnáisiúnta agus sé bhultar a gás múnteangacha, tá go leor cainte inis mar hampla ar legan den tearman teanga ach na language nests athá agus na Americanig dúchasacha agus tá siad an spéisiúil ar múnús céanna leis sé tearman teangan. Agus dar nó tan tumadachas ar mán céanna agus tá sé sin na bhaimsa scodan na Gaeltacht ar fad. Mar sin ebríon na tearman teangan. Agus tá fianna sé idirnáisiúnta ann. Tá policy teangan ag Tuismitheoirí Gaeltachta hacaí leis an tearman teangan, agus de réir eisiolalas a Tuismitheoirí, agus tá eisiolalas an agus ní raibh mé trí tá sibh ná é léamh sibh féin. Is faoisibh do Tuismitheoirí go bhfuil sé seo a gceist. Gairí as sin is dócha freastal le riachtan is teangan. Freastalíonn Tuismitheoirí Gaeltachta riachtan is teangan na dailech. Ní díogur sóirí agus ní gníomhathe teangan iad Tuismitheoirí ha tógant glán na Gailing sa Gaeltacht.
ní leannach bailach cumarsáide. Ní leann ach an rád is náidir a dó bhí dhéanamh bhenach a duine agus tá sé díireh mar a bheith a béirle nó díireh a bheith aontang eile. Mar sin má sé duldaí imecht, níl siad a duldaí imecht le Gaeilge leabhart. Tá siad a dul ann le cór an náidir a bheith có agus margheall go bhfuil siad i gcéar cóúidir. Ní áis na múnta tanga iad nach rád. Cé go gahanna rá bhfuil Tuismitheoirí thar a bheith cuideach agus thar a bheith cabhrach do chuoine agus do Tuismitheoirí náfuil. Ó, hames san ráiste, ok, camidal. Ok, so, tá go leor eile le rá. So sin in the riachtan is tangan. Tangáil fearsanta a gairí eisisin an tangáil fearsanta nóchan 9.9 fan géad an obair hamína déanana Tuismitheoirí na Gaeltachta is tangáil fearsanta é. Mar a láran tú leis an daoine, mar a mínín tú an rud. Ní thuca siad, ní hiice siad, agus ní bhaine siad tarbh as. Agus seo an deis tócha atá gomsach má le fuair an Tuismitheoirí na Gaeltachta bhola. Agus tá lumsa agus sé tain úr ó chúsáte mé lumsa ach tá lumsa mar cheanasí bhfuil fuirin cho ábalta cho cumasach agus tá sásta dal amach meas go phobal agus tá sásta nó rudí seo a phlé le teilig cos níl sé éasca tuigann sibh sé ar fad an réad eilce táirghoine an réad áras táirghoine an réad baggage tá ann fe chuirsaí teangan a tain an irin sin na gcuine amach lárann si leis an teilig má tá decrach dam pléin siad é, agus is anmh, ní caiileach uairháin go raibh, agus tharla sé dumsa, go raibh míhiiscint, droch bhí hiiscint agus gur chuir sé asca mór go chuoine, ach níor tharla sé riomh ná chuin. An dáhangachas sa Gaeltachta agus thug luigh mé dún lo bílann sin agus leabhar dóna an bhá fé cuasaí dáhangachas sa Gaeltacht agus is fiú é phlé ach ní raibh mé tríd inis. An cóúidir Gaelach agus sné hauntaín na Tuismitheoirí chumá. Seo roinnt eisiolalas tá feite going ó Tuismitheoirí. Níle táimid man dul tríd ach go bunúsach tá siad Gaeltachta ag ócádaí, tá siad géar a cóúidir, tá siad géar go mechabáistí labhart na Gaelinge, tá siad géar is docha aithne chur ar chuoine agus tá más féidir ceann amháin a chuig bhaim go mór ormsa in sin ná an bhain seo a dúirt. Agus seo go dtíreach Tuismitheoirí na Gaeltachta 6 in a nutshell. Bhí aithne gomsa na Tuismitheoirí eile mar go raibh an áit chéanna sin. Ach ní raibh me cordú lo. Agus bhaochas den chláir seo tá cordas crutha gom inis. Sin ana chuid na rudí bíon duine seirta nach bhfuil aithne go bhar fadar a chéile agus lear Gaeilgean na chéile cad beidir nach bhfuil nar bhíon páiste god bíon duine eile sa phobal bhfuil páistí agus tá rud éigent go mónta ataribh ach beidir ná raibh ribh seo. An choras mar háise gobar inis, chuns mar hámé haibh cuasaí everyday. Luach mé hárád an se ifrecha agus túrisciú. Is ifrecha gohéir inis. Céhéid duna bhí múdana bhí an ócáid seo, mú ócáid a rastal sibh, agus siad na KPIs a thugaine ná a chuirmid sin ná ifrecha. Ifrecha. Níl sé sin in bharna, mar ní bheith an ifrecha ann treis tamil. Agus in ar gás héin is dócha ní bríonn sé, agus bíon brú a reagraíochtaí ócáidí móra a reachtáil, agus má reachtálann tú ócáid mhór le céad duine fécht ar mar buig feint agus rud an bhá. Ach nuair a chuoíonn nach fear a bhád ócáid bhfuil 10 rán agus bhfuil tarifa teanga agus feabhas ar chumas teanga i gceis leis seachas ócáid meach céad duine ann agus ná bheith chéin smacht a chusaí teangan. Ní leannach circus agus úsáidm circus ar go héon chial den obair. Túrisciú, catar anna chud foioine bhar túrisciú. Tám se mar cheanasí i ggéire an foioineh sin na christeach nátainna eile san eagraíocht, agus tá app forbartha going, agus tháinig ingealtóir bogarí isteach agus d'orbar sé an app seoling. Agus bíonn an fón amó ag fuair Tuismitheoirí na Gaeltachta agus na hócádaí, agus tá templaidí istí snap seo, feiceadh tú samplaí de thusar ar mór den sin. Agus tan siad a 16 ócáid, crothaíonn siad an ócáid hain, bíonn na teilig chlár hena hain, agus just ticálann sé mar deir Ferris McLaughlin tic agus tic ríist nó pe lúbí na bhíonn sin agus sin éad a thuairisc. A chomáile sin tá an app seo cheangailte le bunach ar sunraí
Bunachar sunna hismar na Gaeltachta as tamílan an profil na Gaeilge agus profil LPT a chruthú chuma. Níla tamgum don sláánú déirnach acha bhí trí éileh goinge agus ifir a héins céim leart na Gaeilge dar tú núm teladum. Tá níla falús a fág séim leart na Gaeilge á líana tínaí. Tá takeíochtaí eile a gur fáil goin cinnte agus tá siad anna háchtach, tá siad réachtanach ach tá mé géad a bhíneomh agus tá gom go bhfuil daoine ó rain na Gaeltachta an seangneomh. Ach tá mé géad a bhíneomh ar a laid go gurfií stadéir féidireachta ar bun. Fiochan leis céim leart na Gaeilge churbun. Mar bhfuil is a goin chuna sé churbun déana stadéir féidireachta agus feigeach cad é chuna is féidir é gine. Tá Sorcha. Bú an núman sin na marcas. Tá Sorcha a ríist a cainte seo hena gurmis tascarsa le chéile go héin drám ha pléile cuasaí tailig sa Gaeltacht. Singe, sifse, na scoilena, HSC, go héin an haut le chéile fáilteach, cad a thar fáilt, cad a testáilt agus an cunaséis sin a bhaintach. Agus ilúnt ní heáin gur gur chéim teanga sa Gaeltacht, tá gur chéim arcíochta sa Gaeltacht. Ní léon cuasaí ilúna ann. Do chuoine thug seach gobar buine a thug seach gobar sa phleanáil teangan agus tá sé sin na testáilt. So sné gur mí maigad.